Аамҭа кьаҿк иалагӡаны Пицунда ақалақь аҿы икаҳаит аҳаирплан маҷқәа ҩба. Икаҳаз актәи аҳаирплан иҭатәаз хҩык Урыстәыла атәылауаа ахәрақәа ироуз иахҟьаны Шәачатәи ахәышәтәырҭахь идәықәҵан. Актәи ахҭыс ҟалеит ԥхынгәымза 6 рзы. Аҩбатәи аҳаирплан каҳаит ԥхынгәымза 27 рзы. Хҩык апассаџьырцәа апилот дналаҵаны иҭахеит. Аҳаирплан акаҳара зыхҟьаз аус аҭҵааразы Жәларбжьаратәи авиациатә хеилак еиҿнакааит акомиссиа. Уи алахәылацәа Аԥсныҟа иааит аус аҭҵааразы. Аҳаирплан маҷ Урыстәылатәи авиациатә клуб «Седьмое небо» иахыԥхьаӡалан. Икаҳаз аҳаирплан иақәтәаз аԥырҩы, Самара инхо Семионов Александр Витали-иԥа диит 1970 шықәса рзы. Иара убраҟа иақәтәан Урыстәыла атәылауаа Уголов Андреи Виктор-иԥа, 1987 рзы ииз, и Дардыкин Екатерина Александр-иԥҳа, 2011 шықәсазы ииз. Аҳәынҭқарратә атранспорт азы адырра анароуа аамышьҭахь адырра ҟанаҵеит Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи ацҳаражәҳәаҩ Григориев Семион ишҟа. Убасгьы адырра ҟаҳҵеит Урыстәылатәи атранспорт аминистрра ахь, аус анапы дыркит Аԥснытәи атранспорттә прокуратура. Аԥсны атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Рабистон Габлиа иажәақәа рыла, аҳаирплан аԥырразы иахәҭаз ақьаадқәа рыла еиқәшәан. Аԥсни Урыстәылеи рыԥырратә еилазаарақәа ирыбжьоуп аиқәшаҳаҭра, аҳаирпланқәа Аԥсны иԥырлартә еиԥш. Урҭ ирыцу ашәҟәқәа Урыстәыла иазунашьҭуеит. Аԥсны аҳәынҭқарра атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа урҭ ашәҟәқәа азханаҵоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилатәараҿы адҵа ҟаиҵеит Аԥсны аҳаирплан ласқәа рыԥырра аанкыларазы, аусҭҵаара хыркәшахаанӡа. Рабистон Габлиа иазгәеиҭеит аусҭҵааразы иаԥҵоу акомиссиа ацхырааразы ирылшо зегьы шыҟарҵо. Уи иалахәуп иара убасгьы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳаирбаӷәаза ахаҭарнакцәагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.